Ok, yaˇ nyi le leh, awˬ yanˇ daꞈ shaˍ pa taw, teˇ pawˆ leh awˬ g'aˇ na Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ g'a piˇ tuˬ, awˬ yanˇ haꞈ k'awꞈ g'a sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ hk'a pehꞈ g'a chiˇ mvuh yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le a, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ cuˇ leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'awꞈ g'a hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ leh, yaˇ nyi chi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, a tuˉ te ngaˬ nyi hpu chi ve teˇ tawn haꞈ, yaˇ na Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'awꞈ g'a hpehꞈ g'a sheˍ k'oˆ ve, a nyi heˆ nyi chi awˬ hk'aw lo ca mawˇ te yaˇ htaˇ leh, awˬ yanˇ lehˬ awˬ hk'oˆ hk'aˇ jaˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aˬ htaˇ le, a nyi heˆ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve leh, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'oˆ hk'aˇ leh, awˬ miˇ awˬ miˇ leh a nyi a shaꞈ g'a te maˇ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha paˇ lo nyi kaꞈ ve chehˇ sheˍ g'a mawˬ chehˇ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, a nyi haꞈ jaˇ sheˍ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ chehˇ ve G'uiˬsha kuˬ hk'oˆ ve chi le daꞈ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ yaˇ-oˬ leh, chi pa taw, yaˇ nyi ngaˇ chi ve teˇ hpu leh maˇ hk'e le, teˇ shaˉ ngaˇ maˇ ka naˉ nehˬ teˇ maˇ leh, a ciˉ awˬ chawˇ saˍ laꞈ g'aw kaˇ laˬ piˇ sheˍ. Yaˇ miˇ haꞈ teˇ chi g'aˇ leh, awˬ lawn tawˇ paˍ haꞈ te laˬ sheˍ yaˇ chi ve haꞈ dawˇ mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo lehˬ, a nyi hiˉ yuˬ tuˬ laiˉ maˇ cawˇ sheˍ yaˇ leh, awˬ lawn ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo laiˉ tawn hk'e a yiˉ iˍ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ chi ve haꞈ a nyi dawˇ mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e te awˬ htaˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ hk'e te teh leh, k'oˆ hk'e te leh k'oˆ gaˇ sheˍ ve leh, awˬ htaˇ awˬ lawn maˇ lehˬ, a nyi heˆ awˬ yanˇ cawˬ chehˇ ve htaˇ a nyi shaw taˍ laˬ loˬ leh k'oˆ sheˍ haꞈ, oˇ ve haꞈ tehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh awˬ lawn maˇ, Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo mawˬ sheˍ yaˇ htaˇ lehˬ, therefore keep watching ve leh, awˬ lawn k'oˆ ve a nyi heˆ awˬ yanˇ haꞈ maˇ shiˍ ceh leh, hk'e pa taw a nyi hk'aˬ htaˇ le, awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ le shaw taˍ leh, mawˬ laˬ leh k'oˆ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, therefore keep watching because you don't know the day or the hour. Awˬ nyi awˬ yanˇ leh naˍ ve teˇ hpaˍ haꞈ a nyi heˆ maˇ shiˍ ceh leh Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo chi ve haꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ lo lehˬ a yiˉ iˍ sheˍ, shehˍ lehˉ hk'e g'a mawˬ yaˇ leh, awˬ lawn teˇ maˇ k'awꞈ a nyi heˆ chi hk'e te lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, hkawˇ hk'e te haꞈ g'a lawˬ tuˬ le k'oˆ yaˇ, a nyi dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ leh, lawˬ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a ciˉ awˬ chawˇ g'aw laˬ sheˍ, yaˇ miˇ haꞈ ngaˇ g'aˇ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˇ sheˍ leh ngaˇ g'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˇ ve chi ve haꞈ yuˬ teh laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ paˍ haꞈ te leh, parable te leh k'oˆ maˍ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve yaˇ miˇ haꞈ ngaˇ g'aˇ lehˬ, hkeh caˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ lawˬ chehˇ yaˇ leh heˆ, hk'e te pa taw hkawˇ hk'e te g'a lawˬ heˆ heˆ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ leh, ngaˇ g'aˇ k'awꞈ cuˇ yiˍ cawˇ sheˍ chaw hpehꞈ ve ceˇ leh, awˬ htaˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ laˬ. Ngaˇ g'aˇ k'awꞈ cuˇ yiˍ cawˇ ve chaw hpehꞈ leh ngaˇ g'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˇ sheˍ k'oˆ leh k'oˆ ve yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve nyiˇ maˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo shaˉ kehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, be prepared and be wise k'oˆ leh, nyiˇ maˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˬ htaˇ le bon laˬ hehnˇ laˬ leh, cuˇ yiˍ cawˇ sheˍ chaw hpehꞈ taˍ, nyiˇ cawˇ sheˍ teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ yaˇ-oˬ ceˇ leh, hk'e te ve shehˉ lawˬ teˇ lawˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nyi a nyi dawˇ mawˬ tuˬ awˬ serve faithfully. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ka tiˇ yeˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˇ le yawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo cawˇ ve leh, a nyi heˆ yawˇ haꞈ yawˇ ve kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve ceˇ leh, chi hk'e k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a ciˉ awˬ chawˇ g'aw laˬ sheˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ 25 maˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ leh 24 leh awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˬ ve chi ve htaꞈ dawˇ haw shaˍ leh, chi oˇ ve hpu ve htaꞈ maˇ dawˇ haw shaˍ yaˇ htaˇ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ eˍ 24 leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ eˍ 24 leh, ka naˉ leh 13 hk'aw leh awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 25 leh 19 leh awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hkawˇ hkeh hpehꞈ tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ uˉ laꞈ ve htaꞈ a nyi hehnˇ a mawˬ chehˇ ve yoˬ leh, chi ve awˬ hk'aw lo ka naˉ sheˍ 36 ma awˬ hk'aw lo, hkawˇ hkeh uˉ laꞈ ve naꞈ teˇ geh mawˬ a leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ sheˍ 25 leh ka naˉ nehˬ 36 ma awˬ hk'aw lo, chi hk'e uˉ laꞈ sheˍ g'a ve, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Mvuhˇ naw ma chaw yaˇ hui kaꞈ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve lehˬ, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Noˉaꞈ hawˉ lo k'o hk'aw loꞈ-e ve teˇ nyi hk'a gaˬ teˇ kaˉ maˇ tcuhˍ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ caˇ ve dawˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ hui daꞈ leh, ka piˇ ve chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Lehˬ, 15 leh awˬ hk'aw lo lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ yaꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ piˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ a nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ hk'e te mawˬ laꞈ sheˍ a nyi hehnˇ shiˍ chehˇ yaˇ-oˬ lehˬ, chi ve awˬ hk'aw lo awˬ leh miˇ gaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a nyi hehnˇ tawˇ piˇ laꞈ sheˍ hk'a shuˍ, yawˇ yaꞈ tuˬ yaˇ-oˬ ve lehˬ, hk'e te awˬ hiˉ k'oˆ hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ sheˍ ha ve a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ dawˇ nawˇ k'ai ve lehˬ, awˬ lawn teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaˇ, yaˇ awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo gaˇ ve, tawˍ chi tawˇ sheˍ, beˬ chi lawˇ sheˍ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, laiˉ ceuˬ awˬ hiˉ htaꞈ te leh g'a mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ ce lehˬ, teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, a nyi hehnˇ htaꞈ maˇ g'a beˬ maˇ lawˇ tuˬ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laꞈ sheˍ hk'a shuˍ, chaw teˇ pehˍ pehˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a nyi hehnˇ htaꞈ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ tuˬ lehˬ, chi ve yawˇ k'oˆ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, teˇ maˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ saˍ laꞈ lehˬ, i hehnˇ teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, a nyi hehnˇ chi hk'e k'oˆ tuˬ yaˇ-oˬ ce lehˬ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha yaˇ-oˬ leh hk'e k'oˆ tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te yawˇ a nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo for perfect k'oˆ ve lehˬ, saˍ laꞈ k'oˆ laꞈ lehˬ saˍ laꞈ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo chehˇ leh, kanˉ te chehˇ ve chaw maˇ heˆ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yaˇ-oˬ leh teˇ nyi ve yawˇ hk'e k'oˆ tuˬ yaˇ-oˬ ve yaˇ lehˬ, teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ve yaˇ. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, chaw ngawˉ chi teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo bawˇ daꞈ yaˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ tawˇ tuˬ yaˇ-oˬ ce lehˬ, bawˇ daꞈ yaˇ daꞈ ve oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ tawˇ tuˬ yaˇ-oˬ ce. Hk'e te miˬ shiˍ kanˉ sheˍ lehˬ, miˬ shiˍ kanˉ sheˍ awˬ hk'aw lo lehˬ tawˇ tuˬ yaˇ-oˬ ve yaˇ lehˬ, chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ shiˍ k'oˆ suhˍ chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yaˇ lehˬ, hk'e te mvuhˇ miˬ piˇ te mvuhˇ miˬ lehˬ miˬ hiˉ leh, laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ ve yaˇ. Hk'e te ve hkawˇ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo lehˬ, chaw yaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ sheˍ lehˬ, persecution k'oˆ ve lehˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ tawˇ tuˬ yaˇ k'oˆ ve yaˇ. Bon teˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ lehˬ fawˉ mehˍ leh, k'oˆ geˇ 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 leh G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ha hk'e te tuˬ yaˇ leh, k'oˆ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e te ve G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ teˇ hpaˍ lehˬ i hehnˇ awˬ miˇ awˬ miˇ maˇ cawˬ ce yawˇ kaꞈ g'a ce lehˬ, yonˍ sheˍ lehˬ i hehnˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ce lehˬ, hk'e te ve haꞈ pehnˇ sheˍ awˬ hk'aw lo le leh awˬ miˇ awˬ miˇ lehˬ, yawˇ kaꞈ g'a lawˬ ce, awˬ nyi awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo gaˇ ve, haꞈ pehnˇ sheˍ teˇ hpaˍ lehˬ lehˬ, awˬ miˇ awˬ miˇ G'uiˬsha maˇ ca hpehꞈ lawˬ k'oˆ ve yaˇ leh awˬ lehˬ miˇ lo gaˇ ve, hk'e te ve awˬ g'aˇ nuˇ shiˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ kaꞈ ve lawˬ leh, k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a ciˉ ve awˬ htaˇ ve 25 leh awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'e te ve 10 awˬ hk'aw lo miˬguiˬ shu awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ lehˬ miˇ gaˬ hk'aˬ teˇ chi te lo, G'uiˬsha ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ bawˆ k'ai ve ceˇ leh, G'uiˬsha yawˇ maˇ k'awꞈ yaꞈ shiˍ g'uˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ awˬ k'oˍ piˇ hawˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ k'oˆ ve leh, yawˇ maˇ k'awꞈ shiˍ g'uˇ suhˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'e tawˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, ka naˉ nehˬ 45 ma leh 51 ma awˬ hk'aw lo, shawˍ leh teˇ caˉ awˬ leh awˬ hk'aw lo teˇ geh maˇ le. Ka tiꞈ yeˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ a shu ve awˬ shehˍ hpaˇ ve yehˬ yaˇ ka yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ awˬ hoˉ te tcuh ve yoˬ. Awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la leh g'a mawˬ ve k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ awˬ bon heˍ ve yoˬ. Ka naˉ nehˬ 45 ma leh 51 ma awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ paˍ haˉ te leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh chi ve k'o, chaw teˇ g'aˇ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ leh, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ ha yuˬ piˇ tuˬ, k'oˆ ve laˬ haˉ sheˍ yaˇ leh, k'oˆ ve laˬ haˉ leh, yawˇ viˇ kiˇ lo teˇ kaˬ lo kaˍ ve toˇ sheˍ yaˇ. Chi pa taw, awˬ ceˬ paˍ yawˇ ve lehˬ, yawˇ ve yehˬ k'awꞈ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ ve kanˉ te tcuh laˬ haˉ sheˍ yaˇ leh, chi pa taw, chaw nyi g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, yawˇ ve kanˉ te laˬ haˉ yaˇ hkehˉ chaw hk'e ha yuˬ leh, teˇ caꞈ te taw ve leh, hkeh te chehˇ lawˬ leh k'oˆ laˬ haˉ yaˇ leh, chi k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ teˇ g'aˇ hpaˇ k'o, yawˇ ve lehˬ, yawˇ ve awˬ hoꞈ hkawˇ hk'aˬ hk'e na leh, hk'aˬ hk'e te ceˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve yawˇ k'oˆ laˬ hk'a shuˍ, yawˇ maˇ k'awꞈ shiˍ g'uˇ suhˍ, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ hpawˇ leh, teˇ caꞈ te taw ve leh, teˇ caꞈ te taw ve leh, hk'aˬ hk'e lawˬ chehˇ ceh awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ tuˬ g'a leh, hk'e te teˇ g'aˇ hpaˇ lawˬ lehˬ, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ laˬ haˉ sheˍ ve htaꞈ maˇ na leh, yawˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ a loˍ g'a te leh, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh k'ai leh, hti caˇ hti taw leh, hk'aˬ htaˇ nyi g'a leh, hkeh leh te chehˇ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Chi ve awˬ hk'oˆ hk'e te k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ shiˍ g'uˇ suhˍ lehˬ, maˇ k'awꞈ shiˍ g'uˇ suhˍ, yawˇ awˬ k'awꞈ piˇ htaˇ lo la leh leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve laˬ sheˍ yaˇ leh, teˇ nyi ve yawˇ k'awꞈ tuˬ yaˇ oˇ yaˇ leh, chi pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve lawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ mvuhˇ leh ha shaˍ laˇ teˇ hpaˍ, a ciˉ cawˬ k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ oˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tehˉ laˬ yaˇ. A htoꞈ te k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liˇ k'oˆ yaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ member teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, tawˇ hpaˍ haˉ te ve a nyi heˆ liˇ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ yuˬ chehˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ ve kanˉ haˉ te leh awˬ chawˇ lawˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te ve, yawˇ k'awꞈ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ a ciˉ k'oˆ sheˍ hk'a shuˍ leh, chaw yawˇ hkawˇ na chehˇ chaw teˇ hpaˍ ve, yawˇ k'awꞈ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve leh, uˉ peꞈ ve ceˇ leh yawˇ htaꞈ hpfuhˍ piˇ leh, jawˇmawˇ te tcuh ve ceˇ yawˇ leh, chaw ve hk'e ve chaw lawˬ, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nehˉ g'uˬ leh hk'aˬ nehˉ g'uˬ leh hehnˇ laˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ nyi hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, a ciˉ chaw awˬ shehˍ oˇ ve yawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lawˬ, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ k'oˆ yaˇ leh, awˬ ceuˬ yaˇ oˇ ve Hkriꞈ yaˇ yawˇ teˇ nyi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a nyi heˆ cuˇ k'oˆ ve, yawˇ laˇ shawˍ, yawˇ te laˬ chi htaꞈ piˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve chehˇ ve yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kuˉ laˬ sheˍ ha maˇ na sheˍ chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ hpaˇ g'awˬ lehˬ, haiˬ sheˍ chaw lehˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ a maˇ na sheˍ chaw lehˬ, oˇ hk'e te ve, oˇ hk'e te ve ha k'oˆ gaˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo lehˬ maˇ chehˇ sheˍ chaw lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le k'oˆ lo lehˬ, mehˆ bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ te sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha piˇ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha maˇ na yuˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ha k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, nyiˇ moˍ hk'e hpehꞈ chehˇ yaˇ lehˬ, chi ve awˬ hk'aw lo a nyi mawˬ shiˍ yaˇ htaˇ lehˬ, nyi taw hk'e chaw yaˇ-oˬ, teˇ g'aˇ hpaˇ-oˬ G'uiˬsha ha sheˍ chaw leh, teˇ g'aˇ hpaˇ-oˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na sheˍ chaw, G'uiˬsha maˇ ha sheˍ chaw, chi ve ha hpiˍ daꞈ pehˇ daꞈ tuˬ k'oˆ leh miˇ gaˬ ve yawˇ k'aw yaˇ yaˇ gaˬ ve, chi ve ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ paˍ haˉ te leh yuˬ tehˉ laˬ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e te ve yaꞈ chiˉ awˬ chawˇ saˍ laˍ caꞈ k'aw k'o kaˇ laˬ ve ka naˉ sheˍ 15 ma lehˬ, ka naˉ nehˬ 1 ma awˬ hk'aw lo awˬ lawn maˇ a yeˇ uiˍ jaˇ sheˍ lehˬ, shawˍ 13 lehˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, ka naˉ nehˬ 13 lehˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te leh, awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ lehˬ, yaꞈ chiˉ awˬ chawˇ kaˇ laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ paˍ haˉ te leh k'oˆ maˍ laˬ yaˇ lehˬ, chi ve g'awˬ yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ awˬ hpaˇ mawˇ heˍ tuˬ hkehˍ caˇ kehˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ha k'oˆ maˍ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ lawn oˇ ve maˇ gaˇ sheˍ g'uˇ suhˍ lehˬ, i hehnˇ yaˇ miˇ chi ve lehˬ, 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo a shu liˇ gu laˬ sheˍ tiˉ lehˬ, gu laˬ sheˍ yaˇ yawˇ ha lehˬ ha k'a a mawˬ hpaˇ mawˇ a heˍ tuˬ lehˬ, awˬ hpaˇ mawˇ heˍ tuˬ i hehnˇ hk'aˬ nehˉ gu laˬ sheˍ yaˇ lehˬ, 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'e te hkehˍ caˇ kehˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ i hehnˇ yaˇ k'o ve ha k'ai tuˬ heˍ yaˇ-oˬ lehˬ, k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te leh k'ai chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo i hehnˇ awˬ hk'aw lo a htoꞈ cawˬ sheˍ le ve, naˍ manˇ hpuˇ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ ngaˇ g'aˇ g'awˬ, naˍ manˇ hpuˇ lehˬ, ngaˇ maˇ yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te a miˍ to leh, awˇ liˇ ve liˇ, awˇ liˇ naˍ manˇ liˇ yuˬ leh k'ai chehˇ leh ve k'o k'o, hk'e te ngaˇ g'aˇ g'awˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ sheˍ ngaˇ g'aˇ g'awˬ, naˍ manˇ hpuˇ yuˬ k'ai chehˇ yaˇ yawˇ liˇ, hk'e le, awˇ liˇ naˍ manˇ suh lehˬ ve kawˇ to leh kawˇ k'ai tuˬ ve ha maˇ yuˬ sheˍ ceˇ lehˬ, chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ manˇ hpuˇ ve g'awˬ hkawˇ kehˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ ve awˬ a yehˇ co ha hpawˇ lo ve awˬ g'uiˬ Holy Spirit lehˬ, Holy Spirit Kaˇlaˇ ve k'oˆ ve, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo a miˍ to leh k'ai ve toˇ sheˍ ha shuˍ ve yaˇ-oˬ ceˇ lehˬ, Kaˇlaˇ ve k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve a k'oˆ laˇ sheˍ jaˇ lehˬ, naˍ manˇ hpuˇ ve awˬ to yaꞈ k'oˆ ve lehˬ, awˬ ha hpu a nyi hehnˇ a shiˍ k'ai shehˍ k'ai chehˇ ve ceˇ lehˬ, yiˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le a, yawˇ dawˇ k'awꞈ leh a nyi hehnˇ k'oˆ maˍ leh te k'ai chehˇ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve hehnˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ k'ai k'ai leh oˇ lo gaˇ lehˬ chi teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ hpaˇ mawˇ yawˇ a heˍ tuˬ ve lawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ laˇ ceˇ lehˬ, teˇ htawˇ lehˬ maˇ laˇ mawˬ ceˇ. Hk'e pa taw, i hehnˇ hk'aˬ hk'e lawˬ chehˇ yaˇ leh mvuhˇ hk'a lo hk'aˬ gaˇ gaˇ lehˬ, i hehnˇ hk'aˬ hk'e lawˬ chehˇ yaˇ, maˇ laˇ sheˍ yaˇ. I hehnˇ teˇ htawˇ lehˬ maˇ laˇ sheˍ pa taw, mvuhˇ hk'a lo gaˇ yaˇ leh, k'ai k'ai leh oˇ lo teˇ hkiˬ gaˇ yaˇ k'o, hk'e te yawˇ miˬ gaˇ ve ceˇ ngaˇ g'aˇ k'o lehˬ, naˍ jaˇ leh, naˍ jaˇ yawˇ miˬ k'ai chehˇ ceˇ mvuhˇ hk'a lo, mvuhˇ hk'a lo yawˇ miˬ k'ai chehˇ leh, teˇ hkiˉ lo lehˬ, miˬ na gaˇ leh ve, yawˇ a heˍ tuˬ awˬ hk'aˇ ve kuˬ a paˇ ceˇ lehˬ, haˍ naˆ laˇ htaˇ awˬ nyi hehnˇ ve heˍ tuˬ gaˇ ve ngaˇ hk'aw ve, g'uˇ leh k'oˆ heˍ yaˇ lehˬ, hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ uiˍ ve 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ haˍ naˆ, i hehnˇ a miˍ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, suh ve chehˇ lo ceˇ lehˬ, mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, hehnˇ nawˇ teˇ yanˇ htaˇ, chaw kawˇ paˇ leh pa taw leh, Suh ehˍ chehˇ ve ceh hk'e te leh, ngaˇ g'aˇ cuˇ cawˬ sheˍ ve awˬ, Haˍnaˆ yawˇ ve lehˬ, naˍ manˇ yuˬ toˇ yaˇ pa taw leh toˬ ve leh, toˬ ve ceh leh, hk'e te ngaˇ g'aˇ awˬ, naˍ manˇ suh ehˍ chehˇ pa taw leh leh, naˍ manˇ maˇ cawˬ sheˍ pa taw leh, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ sheˍ, cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ keh ca lawˬ e ceh. Nyi hehnˇ naˍ manˇ cawˬ chehˇ ngaˬ ve a ceh a pehꞈ maˇ ceh, ngaˬ ve toˬ ve suh ehˍ chehˇ maˇ k'oˆ leh k'oˆ ve ceh. Hk'e te hehnˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai k'awꞈ k'oˆ ve ceh. Ngaˬ hehnˇ awˬ pfuhˍ leh yuˇ ve la yaˇ oˇ yaˇ, nyi hehnˇ awˬ pfuhˍ leh to maˇ cawˬ. Chi pa taw nyi hehnˇ naˍ manˇ heˆ kaˇ ve hawˉ chehˇ ve leh k'ai leh, ca ve oˇ leh k'oˆ ve yaˇ lehˬ, chi hk'e k'oˆ ve yaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ. Hk'e te ve teˇ hpaˍ le, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, nyi hehnˇ hk'e te hpehꞈ ve pa taw leh, shu k'oˆ leh shu yawˇ maˍ piˇ. Chi ve a htoꞈ te k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve, shu haꞈ viˬ laˉ bon te maˇ miˬ leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ yoˬ. A shu yawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ paw toˍ g'a te yaˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bawˇ lo le te maˇ leh, bawˇ lo te tuˬ maˇ cawˬ. A htoꞈ te leh a shu yawˇ hk'aˇ paw toˍ leh yuˇ shiˍ toˇ yaˇ awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kehˬ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ shiˍ a htaˇ, ngaˬ leh chi leh ngaˬ tuˬ maˇ cawˬ ceh oˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'oˆ ve yaˇ miˇ lo le yawˇ awˬ pon yawˇ yehˇ tuˬ awˬ hk'aw leh yuˇ leh hiˉ toˇ yaˇ pa taw, chi ve nyi hehnˇ maˇ g'a haw leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve, a nyi hehnˇ dawˇ maˇ shiˍ te a htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le, a shu yawˇ hk'aˇ ve kanˉ, a shu yawˇ hk'aˇ ve g'a te law leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, kehˬ k'oˆ chehˇ yaˇ. A nyi hehnˇ sha te chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo, shu awˬ pon shu, shu ve kanˉ haˉ nyi te maˇ te leh, a nyi hehnˇ awˬ pon a nyi hehnˇ kanˉ haˉ shu ve, a shu yawˇ hk'aˇ ve kanˉ G'uiˬsha ve kanˉ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le a leh yawˇ maˇ k'awꞈ shiˍ g'uˇ suhˍ hk'a nehˉ gu leh hk'a nehˉ law laˬ leh g'a te chehˇ laˬ law leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, oˇ hk'e maˇ heˆ yaꞈ chi ngaˇ g'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve tehꞈ shu hk'e lo ca law te a htaˇ shu maˍ piˇ ve yawˇ hehnˇ ve kanˉ suhˉ ve yaˇ leh, ca k'oˆ ve tuˬ le leh, shu awˬ hk'aˇ awˬ teˇ hpaˍ leh ngaˇ mvuhˇ hk'aw leh Haˍnaˆ geh la htaˇ oˇ leh, ngaˇ g'aˇ awˬ geh ve yaˇ, geh ve leh awˬ hk'aˇ nawˬ, awˬ hk'aˇ nawˬ ji leh, ngaˇ mvuhˇ ca htawˇ hiˉ te a htaˇ leh, jawˇmawˇ Haˍnaˆ ngaˇ mvuhˇ hk'aw la oˇ ve te a htaˇ maˇ hpaw viˉ sheˍ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ nyi hehnˇ maˇ shiˍ, awˬ yanˇ peꞈ ve oˇ leh k'oˆ sheˍ yaˇ leh, chaw teˇ chi shehˍ leh awˬ leh awˬ hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ leh, nyi hehnˇ ve awˬ yanˇ peꞈ ve pa taw nyi hehnˇ maˇ shiˍ leh k'oˆ ve leh, teˇ nyi awˬ hk'aw lo leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi hehnˇ haꞈ k'awˇ leh k'awˇ yaˇ leh, k'awˇ shiˍ k'awˇ yaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve, chi hk'e k'oˆ tuˬ yaˇ awˬ ceuˬ leh, g'uˇ laˬ hehnˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ g'uˇ laˬ shehˍ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh yawˇ shiˍ k'awꞈ k'awehˇ tuˬ yaˇ oˬ tehꞈ k'oˆ yaˇ leh, maˇ g'uˇ laˬ sheˍ, chi ve yaˇ miˇ ha ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ g'uˇ shehˍ pa taw leh, yawˇ dawˇ laˬ kiˇ awˬ te lo yawˇ maˇ kaꞈ maˇ g'a sheˍ yaˇ, shuˍ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi ve a k'oˆ jaˇ htaˇ lehˬ, chi ve saiˍ k'awꞈ hkui htaˇ k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ leh, nyi hehnˇ a piˇ caˇ sheˍ ve yaˇ htaˇ lehˬ, mvuhˇ hk'aˬ teˇ haˉ teˇ hkeh leh, mvuhˇ hk'aˬ teˇ haˉ lo mvuhˇ chiˇ hpawˇ lo leh, shiˉ shawˍ mvuhˇ a piˇ caˇ yaˇ, shuˍ hk'e te a nyi hehnˇ a meh te leh, mvuhˇ k'awꞈ hpawˇ lo teˇ chi naˍ riˍ laˇ, mehˉ teˇ chi nyiˇ naˍ riˍ laˇ, hk'e te mehˉ awˬ leh, nyi hehnˇ ve laꞈ shaˍ baˬ mvuhˇ chi yaˇ htaˇ lehˬ, chi ve haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mvuhˇ hk'aˬ teˇ haˉ lo teˇ hkiˇ lo leh, a piˇ caˇ hehnˇ yaˇ, hk'e te awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hehnˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ nehˉ maˇ g'uˇ laˬ shehˍ pa taw leh, chi hk'e hpehꞈ chehˇ yaˇ oˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve leh, nyi hehnˇ hk'aˬ nehˉ g'uˇ laˬ hehnˇ laˬ te yaˇ htaˇ, nyi hehnˇ chi awˬ hk'aw lo ga tuˬ yaˇ oˬ leh, g'uˇ shiˍ yaˇ oˬ leh, hk'e te yawˇ hehnˇ ve a piˇ caˇ shehˍ awˬ hk'aw lo le dawˇ mawˬ tuˬ cawˬ yaˇ leh, Yuˇdaꞈ ve nyi hehnˇ ve culture awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh chaw yaˇ, chaw liˇ chaw hk'aˇ ve a piˇ caˇ sheˍ ve le dawˇ mawˬ tuˬ cawˬ yaˇ leh, nyi hehnˇ ve k'awꞈ mvuhˇ hk'aˬ teˇ haˉ lo a piˇ caˇ sheˍ ve leh, a piˇ tehꞈ a piˇ caˇ sheˍ ve yaˇ, a tuˇ te leh g'awˇ ve, a piˇ caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo le, suhˍ nyi suhˍ haˉ hk'e taw caˇ ve ceˇ leh, nyi hehnˇ ve Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ a ngaˬ ca mawˬ e te a htaˇ leh, suhˍ nyi suhˍ haˉ hk'e taw a piˇ caˇ sheˍ ve yaˇ, hk'e te Awˬ hpaˇ mawˇ leh awˬ miˇ ma nyi ma hui daꞈ hui daꞈ k'oˆ ve leh, awˬ miˇ ma, awˬ miˇ ma lo awˬ miˇ ma ve awˬ hpaˇ mawˇ a hpu g'a piˇ ceˇ mehˍ leh, awˬ hk'aw ve awˬ piˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ g'awˬ awˬ hk'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw leh, hk'e te cawˇ ve awˬ hk'aˇ, hk'e te a piˇ caˇ ve awˬ hk'aw, teˇ g'aˇ teˇ hkeh liˇ awˬ kaˍ laˇ ve hk'e liˇ hkeh yaˇ ve, awˬ kaˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ ve yaˇ miˇ oˬ ve awˬ hk'aˇ oˬ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ paˍ k'oˆ ve leh, a piˇ caˇ ve leh, oˬ ve liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ paˍ yawˇ ha mawˬ leh ha shiˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve leh, ca ve ceˇ awˬ piˍ paˍ ma ca ceˇ leh, a tuˬ te leh k'oˆ ve naˉ liꞈ hpu awˬ piˍ lo, Rawˍbehˇkaˍ leh Iˉcaˆ hehnˇ hk'e daꞈ ve leh, Aˍbraˍhanˍ yawˇ mawˇ jaˇ leh, hk'e te ca piˇ yaˇ leh, awˬ ceuˬ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ leh, hk'aˬ ve a heˍ to ve chi ve htaꞈ yawˇ dawˇ pawnˍ piˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ca piˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ ve yaˇ leh, a nyi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo le hkeh hpehꞈ cawˇ heˍ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, awˬ hpaˇ mawˇ maˬ heˍ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, cawˇ daꞈ k'oˍ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a sha te sheˍ chaw teˇ g'aˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ sheˍ chaw hpehꞈ ve tuˬ ve htaꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, Liꞈ hpu laiˉ taw awˬ hk'aw lo hkeh kuˉ laˬ yaˇ leh, a nyi yehˬ kaꞈ ca teˇ yanˇ htaˇ, a yehˬ a pa k'oˆ leh a yehˬ a pa k'oˆ ve sheˍ awˬ hk'aw lo le, hkeh teˇ maˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ mawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ k'oˍ daꞈ yehˬ kaꞈ hpehꞈ g'a tuˬ, oˇ ve le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a nyi maˍ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve chaw yaˇ a piˇ caˇ sheˍ, a piˇ caˇ leh a piˇ tehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo le leh, yehˬ kaꞈ ca sheˍ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a sha te ve chaw g'a hpehꞈ ve cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, dawˇ mawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu k'oˆ laˬ ve hk'a shuˍ leh, oˇ lo G'uiˬsha ve hpawˇ lo maˇ chehˇ heˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a sha maˇ te chaw teˇ hpaˍ leh, mawˬ leh, oˇ ve religion maˇ shuˍ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha le, oˇ hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ mehˍ leh, a tuˬ te leh k'oˆ ve, jawˇ Sawˉlaꞈmonˍ liˇ k'oˆ laˬ yaˇ leh, nawˬ laiˉ ceuˬ ve a kuˬ piˇ chaw haꞈ heˍ leh, oˇ hk'e te pa taw G'uiˬsha yawˇ nyi hk'aˇ maˇ shiˍ ceh leh, a tuˬ te k'oˆ ve liˇ a kuˬ piˇ chaw cawˇ ve, Buddha a kuˬ piˇ chaw cawˇ ve leh, oˇ lo laiˉ ceuˬ ve shaˉ hoꞈ a kuˬ piˇ chaw cawˇ ve pa taw, oˇ hk'e ve yaˇ miˇ haꞈ ca leh oˇ hk'e yaˇ G'uiˬsha yawˇ g'a shiˍ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ nyi hk'aˇ maˇ shiˍ leh G'uiˬsha te k'oˆ ve yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le dawˇ mawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi te cawˇ yaˇ yaˇ pa hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a tuˬ, a nyi awˬ hk'aw lo bon yaˇ hpehꞈ ve chaw haꞈ ca daꞈ sheˍ yaˇ leh, chi ve awˬ a nyi G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha yawˇ ve a hpehꞈ ve tuˬ teˇ ceuˬ leh teˇ g'aˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi pa taw chi ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hkeh kuˉ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve a chiˉ a piˇ caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a piˇ tehꞈ suhˍ nyi suhˍ haˉ a piˇ tehꞈ te leh awˬ hk'aw mawˇ maˬ teˇ geh maˇ chehˇ sheˍ ceh leh, yawˇ awˬ pa geh teˇ g'aˇ awˬ hk'aˇ baˬ, awˬ ve paˇ awˬ g'uˇ lo teˇ g'aˇ awˬ pa geh yiˇ leh, teˇ hk'oˆ hk'e taw maˇ awˬ miˇ veuˇ leh laˇ ve, hk'e g'a te veuˇ yaˇ, teˇ hk'oˆ hk'e taw yehˇ g'a te veuˇ yaˇ leh hehnˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon leh, awˬ hk'aˇ baˬ ve leh, a piˇ caˇ piˇ leh teˇ geh maˇ chehˇ, yehˇ g'a te ceh yaˇ yehˇ kaˇ na nyi hehnˇ tawˇ geh teˇ pawˆ k'awꞈ la ve, nyi hehnˇ chehˇ tuˬ awˬ pon, teˇ hk'oˆ te laˬ haˉ mehˍ hk'e, yawˇ hehnˇ teˇ geh g'a chehˇ tuˬ, g'a chehˇ yaˇ-oˬ leh, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hkeh kuˉ laˬ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve, awˬ leh miˇ lo shehˉ taw teˇ taw leh, shehˉ taw teˇ taw, Maꞈhtehˍ liˇ 15 ma 13 leh awˬ hk'aw lo leh, chaw teˇ g'aˇ ve leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ ceˬ paˍ haˉ leh, a htoꞈ le ve hpu, ve awˬ htehꞈ leh hpu k'oˆ htehˇ piˇ laˬ yaˇ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, awˬ ceˇ paˍ nyiˇ g'aˇ ha, teˇ g'aˇ awˬ ngaˇ ha htehˇ, teˇ g'aˇ awˬ nyiˇ ha htehˇ, teˇ g'aˇ awˬ teˇ ha htehˇ piˇ laˬ yaˇ ve. Chi ve teˇ geh dawˇ ngaˬ ve awˬ k'aw lehˬ miˇ lo teˇ nyi htaˇ lehˬ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ piˇ jaˇ kuiˬ lo kaꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ maˇ kaˇ shiˍ k'oˆ suhˍ, teˇ g'aˇ awˬ ngaˇ ha htehˇ, teˇ g'aˇ teˇ ha htehˇ lehˬ, hk'e te piˇ laˬ leh ve yaˇ. Iˉ hehnˇ kaꞈ chehˇ, yawˇ kaꞈ chehˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, jawˇmawˇ awˬ ve le yawˇ ha a teꞈ tcuh laˬ yaˇ k'oˆ leh, chi pa taw, awˬ ve nyi g'aˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'e hpehꞈ ve, yawˇ maˇ kaꞈ maˇ paw shiˍ k'oˆ suhˍ, nyi g'aˇ lehˬ shehˍ g'aˇ lo, shehˍ g'aˇ lo ve, teˇ g'aˇ awˬ ngaˇ ha htehˇ, teˇ g'aˇ awˬ nyiˇ ha htehˇ, teˇ g'aˇ awˬ teˇ ha htehˇ piˇ laˬ yaˇ. Hk'e te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ le a viˉ kiˇ lo kawˆ ve, ka ve yaˇ leh yawˇ hehnˇ k'oˆ laˬ leh tawˇ tcuhˍ laˬ leh, hk'e te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh teˇ g'aˇ awˬ ngaˇ ha htehˇ ve awˬ taˇ kaꞈ te leh, investment te leh, ngaˇ ha htehˇ k'o g'a chehˇ leh, hk'e te nyiˇ ha htehˇ le hk'a shuˍ nyiˇ lawˇ htehˇ g'a sheˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ leh, taˇ kaꞈ te ve awˬ hk'aw lo nyiˇ ha htehˇ k'o g'a yaˇ ve yaˇ. Hk'e teˇ ha htehˇ g'a sheˍ ve paˆ teˇ g'aˇ awˬ, jawˇmawˇ ve teˇ haꞈ caˇ pa taw leh leh, yawˇ ngaˬ ngaˬ maˇ ca k'oˆ taˇ haw leh yawˇ nyi ma yuˬ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, juˇ juˇ leh, taˍ laꞈ sheˍ yaˇ oˇ ve yaˇ, taˍ laꞈ sheˍ yaˇ oˇ ve yaˇ. Hk'e te ve chaw kiˇ chi ve hk'oˆ hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ ha shaˍ ma nuˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi ve jawˇmawˇ yawˇ liˇ dawˇ ngaw leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˇ sheˍ ha piˇ laꞈ sheˍ yaˇ mvuhˇ leh, teˇ g'aˇ awˬ maˇ le, ngaˇ ha htehˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ, yawˇ chi hk'e taw teˇ g'aˇ toˇ sheˍ pa taw yawˇ ve ha vuiˬ hpaˇ piˇ sheˍ yaˇ. Nyiˇ ha htehˇ le yawˇ kanˉ ve kawˇ viˇ yawˇ hk'e taw toˇ g'a ve pa taw, yawˇ hk'e taw piˇ sheˍ yaˇ leh, teˇ ha htehˇ awˬ hk'aw lo le a, kawˇ viˇ yawˇ te maˇ g'a sheˍ pa taw yawˇ hk'e taw jawˇmawˇ yawˇ hk'e taw piˇ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a k'oˆ chehˇ ve chi ve lehˬ, tawˇ paˍ haˉ te laꞈ yaw chi ve awˬ ceh ma maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ g'aˇ hpaˇ ha ngaˇ ha htehˇ piˇ leh, teˇ g'aˇ hpaˇ nyiˇ ha htehˇ piˇ leh, teˇ g'aˇ hpaˇ teˇ ha htehˇ piˇ laꞈ sheˍ yaˇ. Yawˇ awˬ to ha k'oˆ leh yawˇ yaˇ mehˉ jawˇmawˇ lehˬ, hk'e te ve teˇ nyi yawˇ paˇ lo gaˇ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ ha yawˇ laˇ suhˍ, yawˇ ve vawˇ leh yawˇ ve te laꞈ sheˍ kaꞈ haˉ yawˇ k'awꞈ piˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, chi kuˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, yawˇ la leh a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha maˇ k'oˆ leh, yawˇ la leh miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo la leh, laˇ kaꞈ hk'oˆ lo kaꞈ suh leh, venˇbaˆ haˉ suhˉ kuˬ suhˉ keh leh venˇbaˆ ve awˬ hpawˇ chi ve ha a nyi hehnˇ ve hkawˇ laˬ piˇ yaˇ k'oˆ yaˇ. Chi ve hkawˇ laˬ haˉ leh, yawˇ taˉ kawˆ yaˇ leh, taˉ kawˆ ve leh, teˇ nyi ve kawˇ laˇ lo mehˍ g'uˇ leh k'oˆ laˇ yaˇ leh, chi ve awˬ Yoˇhanˬ liˇ 10 hkawˇ ma, 15 leh hkawˇ ma awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ leh, awˬ leh 10, awˬ leh teˇ te leh hkawˇ ma awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ. Nyi hehnˇ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ sheˍ taˇ cawˬ ve g'uˇ leh, dawˇ haˍ gaˇ ve yaˇ. Ngaˬ liˇ yuˬ, ngaˬ pa liˇ yuˬ, yawˇ liˇ yuˬ ve yaˇ leh, teˇ nyi ve ngaˬ k'awꞈ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mvuhˇ miˬ bon laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ k'awꞈ leh yawˇ ca k'awꞈ shuˍ jaˇ-oˬ leh k'oˆ laˇ yaˇ leh, chi ve tawˇ paˍ haˉ te laꞈ sheˍ nyi ma shehˍ leh sheˍ awˬ hk'aw lo, a laˇ hk'a shuˍ hk'a shuˍ te kaꞈ chehˇ yaˇ leh, teˇ g'aˇ k'awꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaꞈ chi yaˇ miˇ ha ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chi ve ha liˇ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yuˬ teh laˇ ve yaˇ leh, hk'e te ve hto htehˇ piˇ chi ve ha liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ paˍ haˉ te leh yuˬ teh laˇ ve yaˇ. Hk'e te ve awˬ ceuˬ ha ngawˬ leh ha shaˍ viˇ tuˬ, chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ paˍ haˉ te laˇ yaˇ leh, sehˉ taw sehˉ law hk'e cawˬ yaˇ tawˇ paˍ haˉ chi ve awˬ, k'oˆ hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ paˍ haˉ k'oˆ gaˇ ve k'o, yawˇ tawˇ yaw laˬ ve chi ve a hk'aˬ nehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ na maˇ shehˍ pa taw hk'aˬ nehˬ cawˇ shaˉ na g'a tuˬ awˬ pon leh, chi ve ha awˬ hk'aw lo hk'aˬ nehˬ na g'a tuˬ cawˇ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ nyi a nyi hehnˇ a sha te chehˇ sheˍ leh, chaw yaˇ a sha te chehˇ sheˍ ve ha hk'aˬ nehˬ mawˬ viˇ hpehꞈ mawˬ viˇ g'a tuˬ leh, shiˍ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ yuˬ teh laˇ ve yaˇ-oˬ leh, chi ve a k'oˆ chehˇ ve yaˇ. Hk'e te ve yaˇ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ g'a leh hk'a piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ gu laˬ ve chi mvuhˇ miˬ g'a to leh, a nyi hehnˇ hk'aˬ htaˇ le g'a gu laˬ g'a hehnˇ laˬ law mehˍ leh k'oˆ chehˇ ve yaˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve yaˇ. Maˇ gu maˇ hehnˇ laˬ ve, yawˇ teˇ nyi pa htaˇ lo gaˇ ve, nyi hehnˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ gaˬ-oˬ leh k'oˆ chehˇ ve yaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ cawˬ chehˇ htaˇ hk'a nyi gu laˬ hehnˇ laˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a nyi hehnˇ member teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh, a nyi hehnˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o Yeˍsuˆ a yuˬ chehˇ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ maˍ ve chehˇ ve yaˇ-oˬ leh, teˇ nyi yawˇ pa shiˍ htaˇ yawˇ pa tuˬ yaˇ mehˍ k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'oˆ lo k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ pa tuˬ yaˇ-oˬ leh, a nyi hehnˇ shiˍ tuˬ awˬ chehˇ pa taw, a nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ haꞈ, chi taw g'a peuˬ shaˉ leh, awˬ yanˇ peuˬ G'uiˬsha bon jaˇ teˇ g'aˇ le shaˍ bon na ve,